Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras mari hita amanginang, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Adorang so hita mulai parminggota di bagasan manuguton, tapasonang marohata, martangyang mahita di rohata be martangyang nahohom mahita. Amen. Tapuji matuhata marhite ede nomor 257 ayat sada sampai ayat 3. Puji-puji, Lord.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi perbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jehovah. Jowon nama ahu jala alusan huma ibana. Sai dong anakku do ibana juppa hagogotan. Paluaokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua. Martua dona hudul di pangodingan ni natumi buli jala namian di gonggoman ni pargugon hasuatu dosan. Nama dok tu Jehovah. Haporusaku jala partano batu aku debataku marhaporusat tuhodo ahu. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata aman amin di Banua Gijang. Asi maroham di hami halak nagaleon. Di idaho nagugudu musuh nami. Saya talu do hami di bahen alani hagaleon nami. Di baheni hupangido hami tuho. Saya pargugoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tesadarion ima sian pesalmen bidu 50 ayat 15. Jala jou maahu jupa di ari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho ahu ujaha salinai. Jala jou maahu jupa di ari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho ahu. Ima patik di minggu sadarion atong rak mangidogo mahita tu debata lahu mangulahon na hobar tu patikna. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amin. Pambangunat
Tatopoti madosata diadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatu dosan. Para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujuloni habangsa habadiomi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jut-jut warsai hami ho marhite-hite pikiran dot hata dohot pambainan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasaroha nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tuddi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasamo, jala uhumamu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing to asini rohamna godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubah rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot alani guarmu nabadiai, ale Tuhan, say asima roham di hami halak nadangolon, amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songonodo hatani Jahoba, unak komabiar ayahudo siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Nasai dosa mulani malungho nangiho mudardai ayas doho rasa sapajumi nani ahon ho mudardai iaso Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di ari mingguon, sian Matius bidu opat mamuka sian ayat sada 110 sada, tajahama marsori-sorin diai parpudian non rap kita majaha. Tarujun Tuhan Yesus. Dungi ditogihoto di ima Yesus tuhalongonan asa diujuni si bolisi ibana. Jadi ding patudun 40 borngin nelengna nasumangan ibana malema dihilala. Dungi didapoton si pangujuni ima ibana nin nama. Ngolo natutudo ho anak ni debata dokom mabatuon gabe si panganon. alai ni nama mangalusi nadidok suratido apalah holan si panganon hanguluan ni jolma tung nasahatan ni debata do naro sian ibana. Dungi ditogihon si bolisi maibana tuhutan abadiai dipajongjong maibana tu atas bagas joroi. Dunginin nama
madok ibana. Molo anak di debataho, tibukon ma dirim tutoru, ay didok suratido, dohonon na do akka suru-suruan na, manangan na ho, asa unang tartuktuk patmu tubatu. Dunginin na Jesus mamadok ibana, dohot dood didok surati, dang jadi ujunommu Tuhan debatam. Dungi diulahi si polisi ma manukihon ibana, tuputsuni dolok na tipo situtu. Dipatuduhon matu ibana, nasa harajaon na diportibion, rodi hasangapon na. Dungi nama mando ibana. Saluhut nai lehonok kudotuho, molo oloho marsoba tuau. Dungi didok Yesus ma mandok ibana, lao maneho bolis, ay didok suratido, Tuhan debatam do si sombaonmu, sasadasa do si oloanmu. Rapi tamat jaha, dungi ditadiko si bolisi maibana, jadi Roma akapat di surgo makobasi di imana. Ima sahatna martua doakan atu mangingon hata ni debata jala naupiopsa. Yesus urung imamorang kami, tatap marabori na ulungi, naso masa di mangokok di hami, dai polgahan na doha isude, sari pikiri si polis darana, marabeha autokong asamana. Yesus amorus, jalan aku na awon toko, orang Tuhan mau mamorus, tidak maela di portirion, molosai masira pusai rohaku, unang karikon awalin Tuhanku. Tahatidak ko maha porseotai songon na hinatindak ko ni dong atas sa porseao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon ne bernit di panguhuman ni silatus amati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon ama naik tu surgo lau hundul di siamun ni debata jahuba ama naik perguna suatu dosani di simai mana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasisani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin.
ora samadihita salutna amanami inanami. Tikting dihuriata HKBP Rawamangun Minggu Sadarian 22 Februari 2026. Pertanyaan keluarga Parhalado. Selasa 24 Februari 2026 masuk pukul 10 WIB di Patupado pertanyaan keluarga Parhalado maringanan di ruang Timoteus Sude Parhalado Rabdot keluarga asamad dohoti pertanyaan. Padidion Nabadia Minggu Sada Maret 2026 di permingguan pukul 10 WIB Patupado Huriata do Padidion Nabadia tidak danak ruas ni Huriata nanang mabuan yanak konna lahomar majalo Padidion Nabadia asaroma mendaftar hut marguru di hari Jumat 27 Februari 2026 pukul 16.30 WIB di gereja Jalan Dibon Masurat Pengantar Sian Siunto Wik kartu keluarga Huria dot fotokopi akte kelahiran dakdanak. Pertanyaan Wik Rabu 25 Februari 2026 masuk pukul 10 siang WIB. Naperjolo Wik Duren Sawit di bagasni keluarga Prima Maslian Oktogar Manurung Tri Susanti Boru Simangunsong Jalan Malaka 2 Gang Onom nomor 60 Klender Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Sada di bagasni keluarga Pendeta Tumpal Sitio Eli Rosa Boru Simangunsong Jalan Rawamangun Mukasia nomor 10 Pitu Rawamangun Jakarta Timur inganan pertanyaan ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Tolu Wik Rawamangun Tolu dot Rawamangun Opat di bagasni Situa James Junita Borupanjaitan Nahinan Jalan Rusun Griati Parcakung Blok Angsana nomor 120 Cakung Barat Jakarta Timur inganan pertanyaan ruang Lukas HKBP Rawamangun. Opat Wik Rawasari Cempaka Putih di bagasni keluarga Situa Mangara Manurung Dumora Boru Siregar Jalan Cempaka Putih Barat 20 nomor 6 Cempaka Putih Barat Jakarta Pusat. 5. Wik Gangkana di bagasni keluarga Nyonya Pasar Ibu Borsi Hombing Jalan Gangkana nomor 67 RT Walu RW 15 Pisangan Timur Jakarta Timur. 6. Wik Penggilingan di bagasni keluarga Sintua Eko Duardo Huta Galung Dorati Boru Citanggang Jalan Mutiara Sada Blok K2 nomor 10 Komplek Mutiara Sanggeraha Kelurahan Pulau Gadung Kecamatan Cakung Jakarta Timur. Kamis 26 Februari 2026 masuk pukul 10 siang WIB. Wik Utan Kayu Manis di bagasni keluarga Sintua Mangatas Panjaitan Bargunda Boru Sitompul Jalan Kemuning Blok H nomor 10 RT 4 RW 7 Utan Kayu Jakarta Timur ingana pertanyaan ruang Timoteus Jakarta Timur. Katekisasi CD khusus. Pendaftaran katekisasi CD khusus nunga ditutup jala mula tama pertemuan perdana di hari Jumat 27 Februari 2026 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di ruang Lukas HKBP Rawamangun sudah persyajar CD khusus nama daftar asarma tu pertemuan ini. Ibadah gabungan Naposo Bulung. Naposo Bulung HKBP Rawamangun patupa ibadah gabungan Naposo HKBP Rawamangun do tema PDKT pastikan dia kenal Tuhan. Naneng si patu-pata di hari Sabtu 20 Februari 2026 pukul 10 WIB di gereja Naposo Bulung di Huriata asarma tu kegiatan ini. Rapat Majelis Pekerja Lengkap. Di Patupado Rapat Majelis Pekerja Lengkap MPL tahun 2026 di PGIW DKI Jakarta hari Senin 20 sampai 25 Februari 2026 di Swiss Belkot Bogor, Jawa Barat. AKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengutus Pendeta Manampar M Panjaitan STMM KB anggota pengganti Lahoma Dohoti Rapoti. Komisi Beasiswa. Sabtu 21 Februari 2026 pukul 15 WIB maringanan di gereja nunga di Patupa Pasahaton bantuan beasiswa teruas nama jalo bantuan SD SMP SMA Dohot perguruan tinggi. Satu sumber penerimaan Komisi Beasiswa Ima Marhite Papungu pilihan khusus ibadah minggu Marhite amplop na pinarade jala Patupa Utama hari Minggu Sada Maret 2026. Pelatihan alat musik tiup, biola dan keyboard.
Seksi Pendidikan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun, patupa pelatihan alat musik tiup, biola, dot keyboard di tahun 2026, tuaka ruas ni huriata, naneng marsiajar musik, dot persyaratan, boima dijaha di Harutas Tikting, manang di web HKBP Rawamangun, pendaftaran dot informasi boima menghubungi EPA Huta Barat, pendaftaran ditutup dung kuota terpenuhi. Kebutuhan pemusik sekolah minggu HKBP Rawamangun manugihon ruas ni huriata asa persidohot gabe pelayan musik di ibadah dohot kegiatan sekolah minggu dohot persyaratan boima dijaha di Harutas Tikting pendaftaran dohot informasi boima menghubungi Jessica Tambunan dohot Nela Tari Horan. Ruas Nataba minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima keluarga Boyke Fernando Hasudungan Sitorus Siska Novalia Borudamanik, ruas ni HKBP Resort Sidamanik, Simalungun, alamat Harapan Indah Pejuang Bekasi, Uik Penggelingan Jongjong Mahamu. Tuhatama Mamasoma Sunda gabi ruas nadenggan di tonga-tongani hurit tarlumobi di joloni Tuhata, Udul Mahamu. Namoding Sada, nah di hari Jumat 20 Februari 2026, nunga jumolomoding sahalak ima Duma Rama Bulan Boru Hutagalung, umur 66 tahun, tinading niamata Palti Sinaga Nahinan, alamat Jalan Pemuda Tolu, RT 12 RW 2 nomor Tolu A, Rawamangun Tegalan Jakarta Timur, Wik Ramangun Tegalan Tudean, hari Minggu Sedarion di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. 2. Nah di hari Jumat 20 Februari 2026 nunga jumolomoding salak ama Rajiun Hardi Situmeang umur 77 tahun Hinabalhu ni Inata Marnala Simanungkalit alamat Jalan Kabuk Tolu nomor 34 RT 10 Sada RW 5 Klender Jakarta Timur Wik Duren Sawit Tudian Minggu Sadarion di TPU Kebun Nanas Jakarta Timur. Tuhatama namang alihon gogo dot pangapolion di keluarga na tinadikon. Tambahan nomor sahid. Nyonya Siahan Nelly Buru Pardede Wik Kayu Putih Kapling Polri dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang 50 Sada. Pelian dohot udut ni buah-buah tajah hamadi Harutas Tikting nang pedara den huriata di pasu-pasu dia batama akabarita masa dohot diulaun akasipatopota bain sangap ni guarna songoni ma Tikting di huriata Minggu Sadarion. Horas. Ave Maria
tapasonang marohata martangiang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran mulabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami nanami nang dihita salut na horas ma dihita. Hata debatan na mamakuling hita di minggu tasadarion. Ima natar surat di adung-adung bidutolu. Mamuka maisian ayat 40 sia, rodi ayat 57. Adung-adung manang ratapan bidutolu ayat 40 sia rodi ayat 57 amanginang songonom ma hatani debatan atar surat isi ta payutiup ma di bagasar rohat tabe say mabak do ilu-ilu di mataku dang marpasadian dang marhasonangan paima manatap manonggor Jahoba sian banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringo tu saluhut boru ni hutakku. Saya dipaburu-buru musuhku doau songon pidong soada paralaan. Nunga diredepon nasida ngoluku di bagasan godung lam ditopas sodope batu tuau. Nunga pola disalpui aik uluku. Pola hudok tos ma anon hosaki. Jadi upau jauh-jauh ma goarmu. Ali Jahoba sian godung apala nabagasi. Ditangiokodo suaraku. Unang tung padao pinggolmu sian hoi-hoiki dohot sian angguk-angguki. Conok doho di hari uju na jauh-jauh au tuho nimmu do unakko mabiar. Ima saatna. Dihamu amanami nanami molo didok adung-adung ra ngamaol be jupakta di humaliakta mangadungi ade. Ngamaol be saleleng hupayu tihud namoding selama melayani di ibu kota on. Jarak akan namangadungi moladong namate. Lak sopo so dia pe namati. Lak sama tua dia pe namatai. Jarang mangadungi. Alai molo di huta. Di beberapa sogit. Saya masa do mangadungi. Molo sarong na mangadung ijo do halak asa ipate bakkon istilah nuaing di dakolan supir angkot na pate bakkon mangadungi ala dijabui dang malo mangadungi natai manang amatai manang yanakonna toy ma jojo na buruman sianwi asa yadungi jo oninna. Habe molo ditarik pertuturon na buru Jepang di deledo. Tang di boto ibana, buah pernguluan ni na mateon. Buah persoalan ni nguluna. Alai bui do ibana mangadung, songon namar marpolung. Poluk tubuh. Ibadait dolok masihol tu dolok martibangan ibadumu
Aido na malo na molo mangadungi. Jala anggo pangadung na songoni kemunafikat do. Ketidakjujuran do. Ai bukti na songon dia. Inna, apa itu kinai? Ai lejo minum mau. Saya suruh mau mengadungi. Saat ini firman Tuhan mengatakan bagaimana mengadungi Nabi Yeremia dengan kesungguhan bukan kemunafikan. Takasdo di ida panurang Yeremia ahana masa di tonga-tonga ni bangsa Israel. Maloha Jerusalem hancur sudi. Dan diada-adakan, dan dimuncul-munculkan kedukaan napa tuduhon mena berduka dohami. Beda dohot adung-adung ni pangadungi. Molo pangadung di portibi napa tuduhon na lagi berduka dohami. Alai belum tentu berduka na mangadungi. Alai molo si Yeremia ahadirob. Nadohot doibana berduka di Hasesegani Jerusalem. Di situasi na dihadapi bangsa Israel dohot doibana makilala. Boha penderitaan ni tonga-tonga ni bangsa ini. Boha paru kilon nasida. Jala oma di pabuahon marhite hata ni debatasa dari otuhita. Nabar jolo sahali di hamua manami nanami. Daktar bay jolma laho pasidikot paru kilon di bagasan nguluna. Sai bui do masa paru kiloni ro di bagasan ngulutta. Jala paru kiloni dam boi sipata ta prediksi adigan roh. Alam marukil do si Yeremia. Songon panurirang na jonok tu debata. Na marsal rap do debata aria do botari. Alai boasa ikon marukil ibana. Napatuduhot tu hita. Sagogo dia pe martangiak kita amang inang. Manang napadita, manang nasi tua, manang nasi partangiang. Ikot do bolu sotapa parukilon. Ngapadita ho, dangarong mungkin parukilon, dang mungkin marukil ho. Tidak. Ngasih tua ho, dotung boy marukil ho. Tidak. Ngamato raso, datung marukil beho. Tidak. Ngasih partangiak ko, datung marukil beho. Tidak. Parukilon boy masa. Tu manang ICP jolmai. Holanido. Berbeda respon ni halak na porsea menghadapi parukilon dohot respon ni halak na so porsea menghadapi parukilon. Ahado respota. Haporseaon ni halak na tugu makilala di bagasan nguluna uju mangadobi parukilon jonok do debata dang dau debata. Jala mangadobi parukilon ni dang merdala ni bana sahalakna alai di dongani debata
diurupi debata, dipargogoi debata. Ido ubain di bagasan minggu info kafit majauhita uju marukil ho ingot ma debatado si pajau-jauwommo. Amang inang molo ro tarsomong ro heran mga dungi rohat alani parukilota. Apakah itu pergumulan kita atas keluarga kita? Iana kota pinoparta. Olodo sipata na tua mengida dinamika ni persoalan rumah tangga iana konna mengadungi bana salakna. Ate, inung. Ulu dohamu mengadungi salak bukan aledak dak keluar hata puas jeritani alai songon nama leng ate mengida ianakon parumah tanggaun ianakon ulu do atar karas sautik suarai ena biar dohamu pabuahon na marukil hamu. Alai mulo obat mata. Aido amang padita inna. Olo do marukil hamu kan? Semangat dia muse. Olo do hita marukil. Apakah itu masalah keluarga? Masalah ianakon? Rotu pikirat tak. Gabi ulu do mohop ate-ate tak. Asirak petahoi bana lo isi. Habe pamangat do madok. Sirang petaho. Alai mulu di bagasan ate-ate. Di bagasan roha. Tangis. Rasa kesal kita sering kali mengatakan, cerebun kau nggak masalah itu. Palingan kena RPP. Alai ate-ate. Ibagasan ise dan babui mengukuri. Boi diukur. Mengadungi. Ise do pajawota. Jeremia mado aduk koni tu debata. Songon pangadung ni si Jeremia. Siapapun orangnya bisa. Marsahid. Uju marsahid tita. Ise do tapa jauh-jauh. Aduk koni tu debata. Hamatian. Tilahaon. Mabalu. Molo payutiut di huriata romangunon. Agak ngetran notik. Di tahun 2020 nomon. Oma bahali padua humma nang napatuluhonon. Di tahunon hari Minggu pitur 2 permingguan namate. 3 minggu na lewat pe songon ni dotong. Songon na dihurus do. Na lau tu banua gijangon ate. Songon na dihurus angkai. Go adung-adung sa sitong na. Di tonga-tonga ni ruas. Ise do pajuta. Debata. Jalan apa duahon di gobarhon panurang Jeremia do marhite adung-adungon posisi ni ibana di bagasan sada. Molo taida amang inang di bagasa sada godung la bagas. Molo diterjemahan na di dok sumur yang
dalam. Lubang yang dalam. Molo taida sumur totu mauldo luas sumur i Jakarta nuaing. Ai rata-rata molo adope sumur nuaing sumur bordo geleng. Alai molo di huta molo sumur ibana digali malubang na balga masuk matibba manahui aek isi. Molo agak gengsi bana saotik adong mapom patangan. Nuaing berkembang masuk masanyo anggona jolo daun. Tiba biasa tarik pakai tali, bulungi katrol mamusei bana, baru masuk ma pompa tangan, masuk ma sonari na diguaran sanyo. Mesin pompa. Masuk mamusei toran. Di Gobarodo posisi ni si Jeremia di bagasan sada lubang na bagas, pargodungan na bagas nagok aik. Bagaimana posisi dia yang sangat terjepit menggambarkan kehidupan yang di titik nol yang terdalam. Dia memanggil Tuhan. Memanggil Tuhan dalam situasi kondisi titik nol kehidupan kita. Seakan-akan tidak ada lagi pertolongan. Hal ini dapat kita lihat dalam peristiwa Yusuf. Bagaimana saudara-saudaranya yang berniat untuk membunuh dia dan menjual dia, menempatkan dia di dalam sumur yang dalam. Molo masuk tu bagasa sumur na bagas, totu damboi nako ibana tu gijang damboi keluar ibana. Tidak ada solusi selain pertolongan dari atas ke bawah. Molo marukil pehita olodo sipata songoni songon nasotu be gogota paluaho dirita. Sipata lonong dohita didok dison di bagasan ayat 52-53. Sai di paburu-buru musuku doau songon pidong suada marnalaan. Nunga direpon nasida ngoluku di bagasan godung. Lam ditopas sodope batu tuau. Nunga pola disalpui aek uluku. Abang inang, adong dua turunan yang idauta. Naparjolo dipamasuk kotu godung nabagas. Nabaduahon itopas sodope batu. Nabatuluhon dipabuas Yeremia gok aek laho mabahin ibana mugap lonong. Nama dok dison mardapot baru kiloni ro masa di bagasan nguluna. Ada istilah yang sering kita dengar, sudah jatuh tertimpa tangga pula. Sering juga kehidupan kita demikian. Sering kita menghadapi persoalan yang satu belum selesai, datang persoalan kedua. Persoalan kedua belum selesai, datang persoalan ketiga. Yeremia juga mengalami itu. Ketika dia ditempatkan di dalam lubang atau sumur yang dalam, seakan-akan tidak ada jalan untuk keluar. Ada lagi beban yang datang kepadanya, yaitu batu. Ada lagi persoalan yang datang, yaitu air yang meluap. Yang tidak henti-hentinya mengancam kehidupannya. Sehingga muncul statement, ini jelas aku harus binasa.
Iko mate na mau. Iko mago na mau. Alai molo debata marsakap. Dang tarbahen portibion. Paagohon na porsea. Molo debata dongata. Molo debata tapangasahon. Dang tarbahen portibion. Mabahen hita. Tartuktuk manang mago di hasiangan. Ketiga, dikatakan dalam firman Tuhan. Si Jeremia hupa jauh-jauh do goarmu Tuhan. Di gobaron di son, pemanggilan Allah bukan hanya dari bukit yang tinggi sehingga Allah dekat. Molo minggu-minggu nasalpu estomihi di gobaron do, debata di doluk, hita nakok tu doluk. Debata tu na tibbo, hita nakok tu na tibbo. Sonari. Hita di lobang na bagas. Tukdo debata sahat tu bagasan. Lobang na bagas di gobar taringo tu hamatian. Seol. Ditiki hamatian ni ro songgot tu hita. Boy do debata patupahon haluau tu hita. Nunga di patupai marhite Kristus Yesus. Namate di hau pinar silang. Ibana humokopita gabe dosa manaon hamatiani. Asa madua hita sian dosai. Kristus sudah mengalahkan maut. Karena itu panggil dia. Di ujung hidupmu tetap mengingat dia, memanggil dia. Situasi apapun yang kamu hadapi. Ingok mapa jauh-jauhon. Goarni debata di ngolum. Ayau si pata molo taida aka na dibagasa parsahiton. Mangiburu do si pata molo neng tos hosani sadahalak. Mangiburu do si pata mamereng halak silumun. Ahmadi do sebut nama Allah hendak. Doko jogowarni debata ina. Habe mulu hita. Mulu mati boha. Guarna do taba jauh-jauh. Pak. Dang ta sosoi bana maju. Debatana. Ditiki marsahid, mabiar marulau nabadia. Neng tos, naing mama, marulau nabadia. Ay sobui bengeng ngasopol, salang nabelga. Amanginang sosoi hamu. Tak salah. Dang napitor mati jolma molo marulau nabadia di rumah sakit. Dang pitor nama ujungna. Molo martangiang ibana di rumah sakit. Dak pitor nalao loasau ibana. Molo di pajau-jauh de bata. Alai jauh-jauh mahotu de bata. Ahape namasa
di bagasan ngulum. Molo na jolo ra heado hamu ina Kamis mendengar lagu. Tuhan, masihkah kau mau mendengarkan? Anggona lahir 80 dang iboto be. Akan nama tua nama to. Iro ditoruni 80 dulu mana dei. Tahun 70-an, tahun 60. Na jauh-jauh tidak batang. Atong ingok ma amangin ang majo de bata. Daudo de bata tidak. Allah dekat. Allah selalu hadir di tengah-tengah persoalanmu. Di dalam kehidupanmu peduli dia. Dan Allah menjawab dengan jawaban yang pasti. Apa itu? Unako mabiar. Jawaban Allah sangat pasti sekali dalam hidup kita. Jangan takut, unako mabiar. Pertama sekali, Tuhan bukan meniadakan persoalanmu, Tuhan bukan meniadakan penderitaanmu, tetapi Tuhan hadir menguatkan engkau. Pirmatodim, marsihohot maho, udang mabiar ho. Hudongani peho. Apapun persoalan hidup kita, jangan takut. Asa unang adong masa istilah malitodi. Asa unang masa di bagasan nguluta lilu hapor seaon. Alay didok unako mabiar. Togu di bagasan pakirimun ma. Molo didok unako mabiar. Isomma dipatuduho debata. Keterlibatan ni debata di persoalan ni nguluta. Omana menjamin hita amanginang. Mabahen pos rohata. Menghadapi persoalan ni nguluon. Hata ni debata madok nuaing unako mabiar. Atong asa unang mabiar hita jauh-jauh mahita tu debata. Pangasahom maibana. Ahape adung-adung di bagasan roham. Ahape paru kilommu. Ahape nama besorat ngulum. Pasahap mai tu debata. Jonok do ibana. Dang debata na martabuni. Debata na lari. Debata na somanatap debata tak. Alai debata tai, debata na jonok, debata na tinggil, debata na dohot terlibat di bagasan nguluta. Nampe di titik nol kehidupan, nampe di rura hamateani, tak adopi di bagasan nguluta. Nunga di pamonang imariti Kristus Yesus naung mati. Unang ganggu hita. Nunga monang Kristus Yesus marhite hamatian. Ido ubain na didok di bagasan hatan debatai jo hamatian di dia do soropmi. Sebagaimana Jeremia di dalam titik nol kehidupan itu. Dia tetap memanggil Tuhan. Dan Tuhan tidak berdiam diri. Tuhan bekerja, Tuhan berkarya dan mengatakan unako mabiar. Persoalan bisa ada, pergumulan bisa ada kepada siapapun, tapi ingatlah kamu bukan berjalan sendiri.
Persoalanmu bukan kamu pikul sendiri. Dia ada dan dia mau terlibat dalam persoalanmu. Merdalam mah rabdo debata pajau-jauh maguarna ganup tiki di bagasan ngulum asapa luaun namaho jupa di hagugutan ngulum. Amin martangnya kita. Mauliati ma'ali Tuhan. Dipakulingi hodo ngulu nami dohot partodion nami parsauran nami. Na jauh-jauh hami uju ragam namasa hamaulo ningulu huadopi hami. Songon pajauun pangadungon ni si Jeremia. Songon ido alu-alu nami tuho ali Tuhan. Homa Tuhan nama ngalusi sude alu-alu nami arsak ni rohanami. Jala siapa moto amudo sude akan namasai. Atong urupi mahami Tuhan. Patu guru hanam pikiran nami. Asa unang lilu hami. Jala pasabang pabinget rohanami. Mangadopi saluhut namasai. Mardongaton bisuk nasyakko. Boy hami manal puhon. Akaparuk kiloni. Sian ngolu nami. Atau mangasaw ko mahami merdalan ali Tuhan. Nampe di bagasan rura pargodungon na bagas molohodongan nami tang mabiar hami ala tukopmu batahim manugu-nugu hami debata pardenggan bahasa pasu-pasu masudi ruas ni huriam. Sia mulai danak na met na baru seorang na marsi ajar na marsikola sikola minggu pra remaja dohot na poso. Oh ma Tuhan na mangaramo ti mga linggo minasida. Mangalehon na sehaton dohot gajang ni umur. Oh ma Tuhan, na mangalehon bisuk dohot apistaran asa dapot na pinarsita na sida. Jalaho mana patongot to parkarejoan na dinggan diakayan akon namin na puso. Naung paujuk ko parsikolan na. Dapotan japalan na loma mana sida. Dialah homa Tuhan na patuduhon rokap di dasida. Asa mardonga saripe nasida. Tubuhan anak, tubuhan boru. Gedalas ni rohanami. Molo adope dinamika rumah tangga nasida pos do rohanami. Rodo ho Tuhan di tonga-tonga ninguluna. Rodo ho mangaleo dame solusi di rumah tangga. Upasata mi makan tua-tua. Pasu-pasu mana sida dia kapar karejuan na sida siganupari. Di dia peruas mon mangula ali Tuhan parmudu-mudu. Ramoti. Leonakan na dinggan bahin bohal ningulu na sida. Bohal ni partodion, bohal ni pardagingon na sida. Molo ahape namasa di bagasan nguluna. Posdo rohanami tukdo homa jaga na sida ali Tuhan. Pasu-pasu maruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Di boto hodo Tuhan. Dia pala tikion. Ahana masa di tonga-tonga ni ruas ni huriam di wik Tegalan dan dohot di wik Duren Sawit.
na jumolo inanami na huahulongi hami nang berutagalung. Suang songoni nang didiwik duren sawit amanami situmeang menanadikon keluarga. Abuli masude ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Pargogoi mana sida. Patugu roha ng pikiran na sida. Jalan na di bagasa parsahi tope. Dulo ma Tuhan. Lehon ma ama malum. Hai pason. Pasu-pasu na sa ubat na ipangan na sida do tindakan para medis na dibulus na sida. Ima amanami amang padita Robert Lubat Tobing. Amang Jackson si Mare-Mare. Inang Siti Mawar Silalahi. Randy si Manjunta Tambo Sutapea. Nyonya si Anturi Buru si Hotang. Beljua Borgultom, Gavin Siregar, Nyonya Siani Parbur Simanjuntak, Pantun Utabarat, Nyonya Tobing Boru Tabarat, Bintoni Utagalung, Elvina Borus Tumorang, Francisca Burtogatoro, Parulian Rumahorbo, Diego Jovian Utauru, Nyonya Utapea Borusinurat, Nyonya Siani Parboru Simatupang, Sintua BP Siregar, Nyonya Sinaga Bursibolon, Rumintang Borutasoid, Matthew Manurung, Las Maria Borupajaitan, Nyonya Tobing Borumanik, Sintua Evangelis Nyonya Te Pasaribu Borusianipar, TPI Simanjuntak, Sorta Pangihutan Sitohang, Nyonya Siregar Borupapahan, Asudungan Hutahayan, Amang KM Siombing, Nyonya Silalahi Borusamosir, Jeremiko Andri Haposan Lubantobing, Nyonya Tobing Borusinambela, Inang Sarli Borusamosir, Rinto Manurung, Pantunuta Barat, Robin Naik Pasaribu, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung Boruaruan, Nyonya JM Syahan Boru Pardede, Amang Sintua SP Hutasoid, Didi ya penuaing nasida pos dorohanami Tuhan, ramotamu nasida, lehonomu maha mamalum nasida, nang keluarga pe napature-turehon, pargugoi toktong jala ramoti Tuhan, patuk bohal nasida, laho pature-turehon, nahu hahulungi hamina di bagasa parsahiton. Pasu-pasu mahuriam, ya kapakobasion ni huriam. Tuho mau pasatam, pake mahuriamon gabe parbari, pakobasion marbarita nauli. Dopak ruas ni huriam nang humaliang, gabe toro palak na porsea. Pasu-pasu huriam akabe pehatopan, disudi sakap ni huriamon. Homa Tuhan napatuluson, nampamarita negara nami, satu homa panggonggomi negara nami, saileho mabisuk do biar ni roha, pantas ni roha, nasiak koi ali Tuhan. Asa marbisuk nasida patupahon aka narikot di negara nami. Marhite Kristus Yesus upasat kami maparsauran nami on ali Tuhan. Urasi jala pasikop mai, bahin hasangapon di guarmu nabadiai, marhite Kristus Yesus. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 200 sonom papungu pilihan. Namar song mau Tuhan.
Rade mahita jongjong salutna. Yesus Tuhanku, roh kami matur rohaku, asa semang rohaki. Sai kangihon dinangison, rohaki nangonai. Sai kangihon dinangison, ton bikisi holnai. Rohani matur rohaku, sai binuan onditi. Tapasa mapiliata tuarupan de batata pauduk marohata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banagijang odo haroroan ni salut silan lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasan na mauliutus. Ubasahan tami masiyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga di huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banagijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di ropakko Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur homadamina tutod di munabi. Amin. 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 Amin.
sa